lisemazulwini ingqina lami ondivumelayo usezindaweni eziphezulu. Nami bethuna mangithi ku Sister Vuma nganga insibazalo. One way, one heart. Ifamily yasekhaya Tuhana nami njengomuntu oqalayo emhlabeni hawo. Ngizululeni ngikuphume. Hayi awubaphuli. Lenkongoli kuyo andinodwanga. Uthi ngithanda. Apha endleleni yokholwa kanye yokholo kanye ukuba likholwa unezigaba hayi ngicela futhi izigaba ke zokholo just terrorists kwezi zigaba ke zokholo uThixo akakuniki umthwalo ongazukwazi ukuthwala. Xa uselusana ukulungiselela ubisi losela njengomntwana. Verse 23. Uthi xa ukhulayo uThixo enze lanto esenziwa ngumakhulu wambongo xa ezanityisa asineke isidudu. Siphole kwenzela into ba singazonditshisa. Kodwa xa ufikelele kwizinga loku-understand uThixo nendlela enza ngayo izinto, kulapho uSathana akwela okwengqondo. Mandithi ke kuSister Phuza lento angena kuyo ngoku is a stepping stone. Uzawuthi ngoku kule level akuyo akwazi uphakamisa inyawo anyathele ngaphezulu. Into zamnceda ke funeka akhangela amadoda ake ehamba lendlela. Ahambe ayotsala uDavid. Athi David ugqithe njani kwimeko ezinje? Ngoba uDavid ndike ndambesithi umama noma bandishiya kodwa usukuba uyehova uThixo wandichola. Iyahambeka le ndlela Sister Phuza. Uthatha lento. Ukhangela amadoda anjalo ufana noDavid. Uzathi xa ugqithile klemeko okomzuzwana ngoku nizawucula uHymn 212 lilikhaya. Izathi xa lihleli nodwa nimana nisithi zaphalala inyembezi ndakuba ndindedwa ndakucinga ngabaninzi abangekho lapha xa nicinga ngomzalikazi. Nihlala apha ku-212 ningangcameli ukuphuma kunye. Kodwa nizathi xa niphuma ku-212 nenze laa nto yenziwa nguDavide. Ndamvesithi uDavide ngoku ndiyoluphala ndiyingwevu kodwa uyehova uThixo sange nambona elishiya ilungisa. Unomama ungena mama, unotata ungena tata, akalishiya ilungisa uThixo. Si-stepping stone esifeni. Sininyathele khona zosana kulilizwe. Kodwa uthi lo mzalwane kule verse ayibekayo elami ingqina isemazulwini. Kuyingxaki ucacisela umuntu into angafuna uyiva. Nantoni noyithethayo ayenzi sense. Uzothi xa ugqiba ubeka istatement abuze ngoba kutheni. Umcacisele athi and then ngoba koneni yilento uyithethayo. Ngabahlobo bakaYopha bezama ukufumana into yoba uYopha intoni la ayenze kuThixo. Thatha Yophi lento ibangela into uThixo adebe nomsindo kangaka athabathe inzala yakho. Thatha Yophi lento uyenze kuThixo ebangela into uThixo achithe yonke into nayo.
wathi uYobi bahlobo bam kwemeko kundehlelayo ndawugcina umlomo wami ngomkhala sendingoni ingolo milawo nobakhohlakeleyo esemsweni bamfuthi ngoba oyike uthetha into zombambisa kuThixo kanti yonke uyayazi lento yenze kuThixo into ezakunceda mhlobam is to confess lento yenze kuThixo wathi xa iphendula uYobi ikakade yonke into ophefumulayo isentendeni yesandla sikaThixo nobamubami usentendeni yesandla sikaThixo family yalabekhaya nobomi bukamama ikakade bebusentendeni yesandla sikaThixo nguye onikayo ibanguye othabathayo Hayi bhuti. wezama ucacisa lonto andenza nganto kuThixo yabona ngoku xa isala le verse ethi ngqina lami lisemazulwini isingathi kukho umuntu abemhlebezele ngochapter 1 Hayi bhuti. uchapter 1 utshilo umbongo apha uthi nguThixo kunye noSathane ayingekho uYobi bagqiba ngobomi bukaYobi amaxesha amaninzi siyafuna ukuziblame ngezinto zenzeke ebomini bethu ngamaxesha amaninzi sifuna ublame abanye abantu ngezinto zenzeke ebomini bethu kodwa ka uyeke abanye abantu namhlanje ukhangela ingqina lakho izoba ngubani ingqina lakho kobuboni kube yazi uJobi ndoba nguYehova onikayo ikwanguye othabathayo wathi lami ingqina lisemazulwini noba lusu lwami lungahlavuka lubenje kodwa amehlo wami ayakumbona amkhange